Улаан-Үдэдэ үнгэрөө һарада сэрэгэй тусхай ябуулгын ветеран Чингис Согтоевой дурасхаалда зорюулһан Мэргэнээр буудалгаар зүүн зүгэй сэрэгэй тойрогой мүрысөөн үнгэрбэ. Эндэ сэрэгэй алба хэгшэд болон сагаа хүлеэһэн сэрэгэй түлөөлэгшэд хабаадаа. Согтоев Чингистэй бидэ хоёр хоюулаа сугтаа эхилээбди түргэн буудалай спорт. Баарам алуулжа ошоо, тиигээл, ну, мартанагүйбди. Ходол Чингисые ходо санаал байдагбди даа. Чингис Согтоев Сэлэнгын аймагай Тохой һууринда түрэһэн. Тэрэнэй бүхы наһан эрэлхэг зоригой, эхэ орондоо дуратай, ами наһаяа хайрлахагүй байдалай ёһото жэшээ байһан юм. Чингис сэрэгэй тусхай ябуулгын түрүүшын үдэрнүүдһээ сэрэгэй үйлэ хэрэгүүдтэ хабаадажа байтараа, баатарай үхэлөөр унаа бэлэй. Согтоев Чингис манай һургуулида 1-дэхи классһаа 11-дэхи класс болотор һураһан хүбүүн байна. Тиигээд һургуулида һуража байха дээрээ ехэ бэрхэ, дорюун, урагшаа һанаатай хүбүүн байгаа гэжэл һанагдана. Тиигээд тэрэ үедэ манай һургуулида ехэ театр гэжэ, һургуулиин театр гэжэ бии болгогдоо. Тэрэ театрта Чингис ухаангүй дорюунаар наададаг байгаа. Һанахадам, нэгэ «Муха Цокотуха» гэжэ нэгэ постановкада тархаан боложо наадаа һэн, ехэ бэрхээр, дорюунаар, хүхюутэйгээр наадаа. Тиигээд тэрэ үедэ баһа манай һургуулида тхэквондо гэжэ секци нээгдэхэдэнь, Согтоев Чингис эгээ түрүүшын тэрэ секциин һурагша байгаа. Тиигээд тхэквондогоор энэ хүбүүдтэй яһала мүрысөөн юумэндэ эндэ тэндэ ябаһан байна. Тэрэнһээ хойшо ходол энэ спортоор заниматься боложо, үхибүүдээрээ футболшье, волейболшье, баскетболшье наадаад, манай һургуулиингаа нэрэ дээрэ үргэжэл эндэ тэндэ ябаал даа. Тиигээд һургуули дууһаһан хойно сельхозакадеми дууһаад, тиигээд энэ албанай хэрэгээр ажал хэдэг болоо. Тиигээд өөрынгөө һургуулида ерэхэдээ ходол үхибүүдтэй уулзажа, энэ һүүлшын жэлнүүдтэ Юнармия гэжэ манай Дамдин Александровичтай яһала энэ үхибүүдтэ зааһан байна. Яагаад энэ «Зарницада» хабаадахаб гэжэ, тиигээд энэ смотр-стройдо яагаад үхибүүдые бэлдэхэб гэжэл яһала тиимэ зааһан байна лэ даа. Тиигээд энэ һая манай райондо «Зарница 2.0» гэжэ үнгэргэгдөөд байна. Манай эгээ ехэ группамнай «Спартанцы» гэжэ өөрөө нэрлээ. Энэ «Спартанец» гэжэ нэрэ манай Согтоев Чингис тэрэ СВО-до ябажа байхадаараа энэ позывной байгаал даа, «Спартанец» гэжэ. Тиигээд энэ мүрысөөндэ «Зарница 2.0»-до манай үхибүүд ехэ омогорхолтойгоор энэ Чингис Согтоев тухай ехээр хөөрэһэн байна. Тиигээд энэ мүрысөөндэ ехэ хоёрдохи һуури эзэлээд лэ, ехэ бэрхээр өөһэдөө харуулаал даа. Тиигээд энэ манай юнармейцануудай бэрхэдэ Согтоев Чингисэй баһа хабаа, ехэ хабаа оролсоһон байна лэ даа. Чингис Согтоев эрэлхэг зоригой түлөө Жуковай, Суворовай орденуудаар, «Дайшалхы шалгарһанай түлөө», «Сэрэгэй тусхай ябуулгада хабаадаһанай түлөө» медальнуудаар шагнагдаһан. Һүүлдэнь албанда, сэрэгэй албанда ошожо, тиигээд лэ тэндээ иигээд лэ үлөө контракт подписывалаад лэ, тиигээд лэ бэрхээр ходо хүдэлдэг байгаа. Тиигээд лэ 2022 ондо дайнай эхилхэдэ манай Чингис эгээл түрүү хүүгэдэйнгээ нэгэн гээд лэ дайнда ошоо гээшэ. Тиигээд лэ ехэл һайн, ходо ябажал, иигээд лэ ходо тухай нютагтаа ерэжэл, түрэл һургуулидаа ородог байгаа. Үхибүүдтэй иигээд лэ уулзадаг байгаабди, уроки мужества, День Конституции, ямар нэгэ мүрысөөнүүдтэ, волейболооршье, барилдаагааршье ходо ерэжэ иигээд лэ хабаададаг байгаа. Иигээд лэ үхибүүдтэй уулзаха гэдэг ходошье һанаа сэдьхэлынь иигээд юм байгаал даа. Сэрэгэй албанда мэргэнээр буудажа һуралга гээшэ сэрэгэй алба хэгшэдые элдэб янзын буу зэбсэгүүдые ба эритэ зэбсэг үргэнөөр хэрэглэхэ шадабаритай болгохо. Энэ шадабарииень хүгжөөхэ, дариин галаар буудадаг буу зэбсэг зүбөөр хэрэглэжэ һургаха нэгэ шата болоно. Буудалгын талмайда гар гарай бар хүсөөр тулалдажа, эмнэлгын онол аргын шадабаринуудта һургадаг юм. Так, во-первых, мы занимаемся этим видом спорта с 19-го года, 2019 года. С Чингисом мы вместе это всё начинали. Он был моим, получается, учеником, можно сказать так. В ходе, ну, сборов он у меня был лучший стрелок. Ну и, соответственно, когда началась специальная военная операция на Украине, мы вместе с ним воевали. Вот. И, соответственно, когда он погиб, была большая утрата для нас. Увеличиваем свои стрелковое мастерство и, соответственно, в ходе этих соревнований, ну, всё-таки храним память своих товарищей павших. Ну и, соответственно, это, ну и в будущем будем проводить. И считаю то, что армейская тактическая стрельба непосредственно нужна. И благодаря таким соревнованиям стрелки повышают и укрепляют свои навыки в безопасном обращении с оружием и выполнением огневых задач. Эхэнэр сэрэгэй албатад болон юрыншье зон баһал энэ мүрысөөндэ хабаадаа гэжэ тэмдэглэлтэй. Тэдэнэр «Леди» гэһэн шатада хабаадаа. Все мы здесь военнослужащие. Вот, и от каждой бригады назначаются люди, которые хотят заниматься, либо которые когда-то занимались, проявляют инициативу. И на армейских соревнованиях каждая бригада отправляет и мужчин, и женщин для того, чтобы вот участвовать в соревновании. И вот в прошлом году, в 24-м году, я первый раз в феврале попала на эти соревнования. То есть сначала мне сказали: «Едь», а потом я сказала: «Дайте я поеду уже сама». То есть настолько всё было прекрасно организовано, обустроено, что самой захотелось заниматься стрельбой уже в дальнейшем. Не только вот в качестве каких-то соревнований, а вот целенаправленно чуть ли не каждый день приезжать сюда на полигон и здесь заниматься стрельбой. Женщин, я не знаю, в основном берут туда медиков, а я связист, поэтому пока что мне не довелось на СВО побывать. Вот, поэтому я пока тут. Отправляют больше мужчин, конечно, в большей степени на специальную военную операцию. В армейской тактической стрельбе тут не то, чтобы просто ты взял автомат и бежишь куда-то там стреляешь. То есть в первую очередь тут учат думать тактически. То есть это не просто ты вышел, у тебя есть мишень, ты три раза стрельнул, попал, не попал, пошёл дальше. То есть здесь и выход на противника, и штурм зданий. То есть ты мыслишь как военнослужащий, как штурмовик логически так, чтобы тебя нигде не зацепило, тебя там нигде не ранило, чтобы твоих товарищей нигде не ранило. То есть если вот работают парные двойки, либо же работает, отработка идёт групповых каких-то нормативов, упражнений, то все за друг друга цепляются. То есть в первую очередь. Мүрысөөндэ тактическа эмнэлгэдэ онсо анхарал хандуулагдаа. Улаан бүһэдэ байһан шархатаһан зондо түрүүшын туһаламжа үзүүлхэ, үе мүсые гэмтэһэн зонуудта туһаламжа үзүүлхэ, сэрэгые нүүлгэн зайлуулга зүбөөр гүйсэдхэхэ һуралга гараа. Мүн лэ шуһанай дуриалгатай һорилго хэхэ түхеэрэлгэнүүд хэрэглэгдээ. Байлдаанай газарта өөртөө туһа хүргэжэ шадаха, бэе бэедээ туһалха тусхай шата зохёогдоо. В рамках этих соревнований проходят и этапы по Kill House, да, ну, то есть всевозможные этапы. Плюс проводится отдельный этап по оказанию самопомощи, взаимопомощи, да, в условиях боевых действий. Но подготовка военнослужащих, да, силовых структур, конечно, хорошая. Но стоит всё равно поработать над собой, то есть, ну, некоторые, скажем, моменты, теория, да, плюс практический навык какие-то надо доусовершенствовать. А так, в целом, всё нормально, идём, работаем. Подготовка положительная, да, вот с 19-го года армейское тактическое многоборье начало развиваться в Вооружённых силах Российской Федерации. Я думаю, надо чаще всех силовых структур, чтобы участвовали. Здесь участвует как СОБР, ГРОМ, также, ну, обмен опытом, новые упражнения строим. Ребятам интересно очень. И также сейчас мы хотим перейти именно на детей, именно с 14 до 18 лет тоже армейское тактическое многоборье, но только Action Air. Иимэ мүрысөөнүүд эмхидхэгдэжэ, баатар сэрэгшэдэй нэрээр нэрлүүлэгдэжэ байхадаа, тэдэнэй нэрэ, дурасхаалынь хүн зоной һанаанда, зүрхэ сэдьхэлдэ хэтын хэтэдэ үлэнэ ха юм.